Dicen que donde hoy existe agua, una vez existió una selva inmensa, y que esa selva fue hundida por las manos de un dios furioso, porque el amor de una hija fue más poderoso que el poder de un padre. Bienvenidos soñadores a Sueño Latino. Hoy encendemos nuestra fogata a orillas del lago Maracaibo, donde el agua abraza la tierra y los espíritus ancestrales aún rondan las aguas que cantan. Esta es la historia de Zápara, el gran mago, y cómo su dolor creó el lago más vasto de Sudamérica. En una época remota, cuando el mundo aún obedecía a los hechiceros, el gran Zápara era el señor absoluto de estas tierras. Con solo su voz, pues poseía el don de la magia, levantó en el centro de una inmensa selva un palacio encantado. Allí vivía con su hija Maruma, tan bella como un rayo de sol, poetisa de dulce voz y cantora de sentidas poesías. Zápara amaba a Maruma con una devoción celosa. Jamás quiso darla en matrimonio, pues la reservaba para deleitarse con su canto y sus versos. Ella era su tesoro, su joya, su razón de vivir. Un día, mientras Zápara se ausentaba de su palacio, Maruma tomó su arco y flechas y se internó en la selva persiguiendo un ciervo para cazar. Fue entonces cuando algo cambió en su corazón. Conoció a un joven llamado Tamare, poeta como ella, de voz dulce y alma noble. Entre los árboles de la selva antigua, donde el silencio es sagrado, sus voces se encontraron. Se enamoraron bajo el dosel verde, jurando un amor que desafiaba las reglas del universo. Noche tras noche, mientras el palacio dormía, Maruma se escapaba para encontrarse con Tamare. Cantaban juntos, se abrazaban bajo las estrellas, prometiéndose un futuro que Zápara nunca permitiría. Pero en el corazón de los magos no hay secretos. Un día Zápara se ausentó con intención y escondido esperó el anochecer. Cuando oyó en el aposento de su hija el canto de un hombre alternado con el canto de Maruma, su furia no conoció límites. Zápara salió del palacio enloquecido de dolor y rabia. Con un grito de poder levantó sus brazos hacia el cielo. Luego, lleno de la más terrible ira, pisoteó el suelo con una patada tan formidable, tan cargada de magia ancestral, que la selva entera se hundió. En un instante, el terreno se convirtió en un abismo sin fondo. Los ríos caudalosos de las cordilleras vecinas se precipitaron en torrentes dentro de la enorme cuenca. Pero Zápara, en su sed de destrucción, no se conformó. Se dirigió hacia el norte y con sus manos poderosas abrió la tierra. Hizo que las aguas del mar mismo entraran, inundando todo lo que había sido verde y vivo. Así nació el lago de Maracaibo, no de la naturaleza, sino del dolor de un padre. Cuando la transformación terminó, Zápara contempló lo que había hecho. El palacio desapareció bajo las aguas. Maruma y Tamare se perdieron en la inmensidad. Incapaz de soportar el peso de su propia ira, Zápara no quiso seguir viviendo. Se arrojó entre el mar y el lago, convirtiéndose en isla. Antes de desaparecer, entregó el reino a su hijo Maracaibo, cuyo nombre aún llevaría la ciudad que después se fundó en esas aguas. Así, soñadores, el lago de Maracaibo no es obra de la naturaleza, es monumento del amor prohibido y del dolor divino. Cuando miren sus aguas, recuerden a Maruma y Tamare, cuyos cantos aún resuenan bajo la superficie y cuyos gritos aún se notan en los rayos que caen en el mismo lago. Porque a veces los lagos más grandes nacen no del fuego de la tierra, sino de las lágrimas de un padre que amó demasiado. Si esta historia fluyó por su espíritu como el agua del lago, regálenos un like, suscríbanse al canal y quédense junto a la fogata, donde el amor y la magia aún transforman el mundo.